Jadi mak jih mungkin lam ya kon buleuen 7, buleuen 8. Geujak keunoe. Hai panen ini, panen blang. Oh, blang. Agak tahu nyoe tu Amerika. Ya. Mak mai beu ruweuh keunoe. Kau berbelah ni lagi. Ya. Si ju ureueng Islam ni kan? Harun terima dengan God, ngatur ungsi. Ya kan? Ya, nyan si Harun peumulia dak. Meukeue nyan tanya barang nyan, meukeue geujak ureueng nyan keunoe buku kan? Hana silaturahmi. Kan? Meukeue payah nanti ureueng nyan peugah meunoe, peugah meunoe. Ya. Tanya, aneuk ureueng ka terima bakti. Negara geutanyoe adalah negara kesatuan, menghargai beragama, keberagaman, menghargai. Karena Rasulullah kan pernah menerima ureueng dari Nasrani. Lakum dinukum waliyadin. Agamamu untukmu, agamaku untukku. Ya kan? Kalau bak na kali kami tanyong bak teungku tu. Jujur, sabab bukon awak nyan jak keunoe. Sabab makanan geutanyoe. Tamu salah. Makanan. Itu lagèe awak nyoe keudeh payah bloe. Payah pajoh bak keudè. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan taat kepada ayahnya. Walaupun ayahnya tidak mau. Lagèe watèe lôn woe keudeh nyan kan, ikeu lé ngon yue pajoh bu yue. Kalau Islam. Jadi itulah. Bahkan mak-mak jih nyoe hana lé yue. Ya, ya, hana lé yue dihargai. Hai, memang karena pingan nyan kadang kan. Kau tanya, tak jaga, kenapa? Yo, jadi, kurang kamu nyan makanan tu. Kan sudah Kristen kan, yang pun betul cukup kurang. Karena pingan bunoe kan hana, hana sama. Hana sama. Ya. Kan nyang neupengen bukan kunci tu. Makanan. Poin jih kan haleue-haleue. Poin jih tentang hi jorok di nyan. Ya, nyan, nyan tu gula tang. Wadek pat mohon. Dong burung ti ada kita man, pokoknya hai ada ujian ada. Lalu boleh malam mana tu? Dengan dalam imam masjid kah? Nyang ka absen. Ada. Ka baca, ka baca. JO ju. JO ju tham riang tu, nyang tham nyang. Dia dengar. Ha. Imam nyang awai ujian ada. Ada, ada, anak ada. Ujung pura-pura, eh? Pura-pura. Kalau tengah 6 benar jadi mo. Dah berapa mula? Alah, tu tolong itu selamat itu. Droeneuh kadu sinoe. Kepala dusun. Kan, sekretaris. Oh, sekretaris. Sekden. Tapi sekden nyoe kon PNS, ha? Awai PNS, karena ka habéh masa cit kan. Berarti droeneuh ureueng paling cerah lam gampông. Anak budak Nabi Junaidi. Tahu, Pak Ji? Nyan. Masa napah awak kamoe pecat tu. Sekden nyan. Sekden nyan ngeumeucik carông sekden karena bagian teumuléh. Nya, nya, nya bangkut laptop nyan. Kan laptop droeneuh? Laptop ku iPad. Hai laptop bak lôn, bui bak nyan, bak lôn laptop. Laptop ni. Jadi ureueng dengan zaman mat. Zaman mat, mana? Ya, ureueng ka oleh. Ya, oleh, ureueng pak. Jadi di bangunan sekolah. Jadi peugah surat droeneuh. Ketik surat. Na udah. Na pai kom beutôi. Baik, kom. Dengan dia kan. Bukannya Pak Sekdes yang harus pahami betul. Harus, harus. Ada hana mengetik 10 jari, dua jari. Ha, insya Allah. Harus. Karena apa? Teknologi kan makin maju. Makanya supaya ambil tinggal. Kan masalah ke Sekdes. Ada.